dan semuanya balik lagi bareng gue isandudin di video review yang tadinya mau unboxing cuman gara-gara video yang unboxingnya udah kehapus atau tau kenapa anjir kehapus lah jadi gue bikin lagi uh, mungkin bukan unboxing lebih ke review ya jadi di video kali ini kita bakalan uh, review bukan barang sih kali ini <laughs> Kali ini kita bakalan nge-review suatu mainan. Oke, okay, jadi ceritanya gini. Oke, okay, jadi ceritanya gue habis lihat fakta tentang mainan Hot Wheels di channel Facebook, and then gue tertarik untuk cari mobil Hot Wheels di online shop. Pas gue lagi nyari, gue nemu mainan mobil Formula One, tapi bukan dari Hot Wheels, tapi dari diecast. Ya sama aja sih Cuman kalau Daikas beda lebih detail gitu sih Kalau Hot kan Ya lumayan Hot juga lumayan de detail Cuman gak sedetail Daikas kalau gak salah Dan gue lihat harganya ternyata mahal banget Jadi kaget anjir ternyata Gue kira murah anjir kayak biasa gitu mobil biasa ternyata lumayan mahal tapi karena gue suka banget sama formula one gue lihat-lihat gitu Cari mana yang paling murah dan ternyata ada dua versi. Nggak gue ada yang versi laguer dan ada yang versi premium. Buat yang laguer ini harganya lebih murah daripada si premium ya karena kita cuma dapat mobil sama the nya doang. De Tapi di nya juga keren sih, ada gambar pembalapnya gitu sih. Kalau yang premium kita dapat mobil, helmet rantai pembalapnya sama akril casing atau casing dari kaca gitu sih, buat pelindung dari debu ya karena nanggung kalau cuma dapat mobil doang gak ada dapat pelindung kacanya dan gue juga pengen banget ada pembalapnya gitu kayak lagi ngendarai gitu sih gue nabung dikit buat beli yang premium biar dapat helmet sama casing kacanya ya mungkin itu dia cerita gue pengen beli diecast ini Alright itu dia ceritanya uh, kenapa gue beli barang ini ya kalian udah tahu ya jadi uh, gue beli diecast F1 ini karena emang gue suka F1 uh, Formula One ya <laughs> okay. jadi intinya video kali ini mungkin bukan unboxing lebih ke review cuman dust boxnya masih ada jadi ya gue tinggal buka aja lah ya <laughs> ini gue pakai karet ini <laughs> Biar memudahkan aja nah Tadinya gue mau pakai isolasi Oke ini dia uh, paketnya Mungkin gue cuman uh, review doang sih Karena unboxing juga gagal Emang video ini kehapus ya Dari konten kreator emang gitu sih Gak tau kenapa lah ya Oke ini dia gue Mungkin bakal uh, sedikit Memperlihatkan kepada kalian Bagian-bagian uh, dari diecast ini Keren sih ini sumpah Oke, okay, ini gue udah uh, beli yang premium ya, yang satu banding 43, uh, itu lumayan kecil sih ya. Ya walaupun kalau mau yang lebih detail sih, satu banding 18 itu loh, lebih besar dan lebih detail. Oke, okay, ini uh, kita bakal review bagian ini. Jadi ini ada tampilan dari depan, mungkin ya depan. Ini depan, ini ada gambar formula uh, mobil formulanya dari... Ini yang Sergio Perez ya, karena kalau versi Max itu lebih mahal jadi gue beli yang versi Sergio Perez karena lebih mudah mungkin karena ini pembalap co nya bukan pembalap asli uh, pembalap pertamanya gitu. Ya. Jadi dari Red Bull Racing. Dan ini versi RB19 ya, RB19 itu Air, uh, Red Bull uh, mobil yang dipakai di tahun 2023. Ya, sekarang udah keluar sih yang versi 2024, cuman belum ada deckcase gue lihat. Dan ini dari Burago ya, sebenarnya ada yang dari Spark juga sih, cuman dari Spark itu kalau gak salah uh, gak ada Red Bull. Toh mungkin ada beda, beda sedikit toko sih Dan ini ada gue ketahui ke ini Edge 14 tens ini mungkin anak umur... 14 tahun ke atas mungkin bisa mainin mainan ini agar tidak terlalu berbahaya. Ini ada tulisan nih gue gak tahu kenapa ini tulisannya kecil banget aja Dan ini ada Sergio Perez. Sergio Perez tuh nomornya 11 ya, kalau si Max 1 ya. Walaupun Max juga 33 sih cuma diganti. Nah, ini ada logo Red Bull Oracle karena gue suka Red Bull. Ya sebenarnya gue suka McLaren cuman McLaren bapuk jadi gue pilih pindah ke Red Bull karena Red Bull juara satu mulu anjir. Ya ke, kebetulan juga versi Red Bull ini lebih keren sih menurut gue karena gak ada antena. Kalau versi Ferrari gue sangat tersa tertarik sama versi Ferrari cuman di depannya ini tuh ada antena dan antena itu gue lihat dari youtuber di luar itu kalau Ceduk sedikit itu tuh kayak udah mau patah gitu Jadi ya gue pilih Red Bull aja karena Red Bull gak ada antena sebenarnya di Red Bull di aslinya itu juga ada antena Cuman gak tau kenapa di Daigasnya gak ada Dan itu gue bersyukur biar aman aja lah karena gue takut kebanting gitu nanti copot oke ini bagian atasnya cuman ada logo Burago sama reversi sama ininya ukuran uh, mobilnya ini bagian belakangnya cuman ada Burago juga sama made innya made in Chinese sama logo Red Bull lagi dan ini bagian bawahnya sih bagian bawahnya uh, tulisannya Mandarin ya jadi gue gak bisa baca cuman orang dewa doang yang bisa baca Buat link pembeliannya gue kasih di, di deskripsi Buat kalian yang mau tertarik beli gitu Alright kita bakal langsung buka si mobilnya Bukannya dari sini aja kali ya Oh my god Ini dia guys Varian apa tuh Fair premiumnya Oh my god Get this <tuh> Oke okay, buat, eh, buat lebih dekat Kita bakal langsung buka kali ya kita buka ini bukannya gampang sih kalau nggak salah tinggal dari sini di congkel tapi susah karena kuku gue baru dipotong right this is... ah oke okay, kita aduh <laughs> ini tuh case anti debu ya kalau katanya sih ya gue cuman pengen case doang sebenarnya kita bisa beli case nya uh, di yang lain cuman Gak ada standnya Jadi cuman cash doang <laughs> Kalau ini kan versi premium dari sananya itu Udah ada standnya Jadi si mobilnya itu gak bakalan jatuh Karena ini lihat Dipasang baut cuk <laughs> Gak tanggung-tanggung ini baut cuk tuh kita bisa lihat um, mobilnya dari dekat sekarang ini meskipun ukuran satu banding 43 ya ukuran terkecil kalau salah ini detail parah hajar ini bagian sisi Oke, okay, gue bakal ambil dulu uh, ini buat ngambil skrupnya biar kita bisa lihat lebih dekat si RB19-nya ini. Oke, okay, kita taruh standnya. Oke, okay, ini dia guys. Wadah. Oh, Ikan ya ini versi premium. Nih. Ada ini ya guys. Helmet <tuh> pembalapnya. Jadi berasa lagi ngebalap gitu guys. Dan gue merasa gimana ya gue kira ini bisa kayak hot feel gitu guys ada ada dinamonya di da, bukan dinamo sih lebih ke kelas mesin gitu dimana kita bisa ngetarik mobilnya dan mobilnya itu bisa jalan sendiri play, okay? just... enggak ini cuman emang bener gini doang dan gak bisa gue tarik-tarik ke belakang atau ke, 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 ke depan gitu cuman yang bagus dari ini tuh si ini memang detail sih terutama bannya ini benar-benar karet ini karetnya aduh kalau kalian sentuh ya kayak bener-bener ban gitu kayak di kalau ban ditekan itu kayak emang bener-bener ada anginnya gitu guys ya ini kayak empuk-empuk sedikit gitu oke ini bagian sisi ini ada ininya apa tuh side pod, ya side pod. ini side pod masih side sideboard side side pod 2023 kalau sekarang sih dia red bull pakai side mercedes anjir <laughs> yang zero pod itu ya guys dan ini bagian ininya mengkilat sekali ya ini yang menggambarkan apa tuh floor dari itunya dari karbon gitu guys dan ini bannya juga lumayan detail untuk uh, Pirelli nya logo Pirelli nya sama P Zero nya sama ini juga ada player ini gue lihat sama oh, seperti ini ada mobil one dan ini untuk bantengnya mengkilat banget sih Oh ya kalau kalian beli yang varian apa tuh Alfa Romeo kalau kalau di Burago itu ada McLaren Mercedes Alfa Romeo Red Bull sama Ferrari kalau kalau William nggak ada sih setahu gue William sama Aston Martin ada di Spark di Spark itu ada untuk Alfa Romeo sih menurut gue lumayan bagus sih dari catnya sih soalnya catnya itu mengkilat guys kalau Ferrari sama Red Bull ini kayak Dove gitu sih, eh bukan Dove Gloss gitu sih. Ya ini lumayan sih catnya untuk catnya sih. Dan ini ada detail-detail lagi, uh, Siemens, uh, ya logo sponsor gitulah. Ini juga ada logo sponsor. Dan ini ada, uh, di sebelah sini wingletnya juga lumayan detail sih. Dan ini bagian ban dalamnya juga benar-benar di detailin juga sih. Wah keren sih. Oke ini bagian belakangnya. Ini uh, untuk gitu ya peng eh, keluar keluar udara panas gitu lah. Dan ini lampunya gak nyala ya. Jadi gue ketau kena, gue sayang sayangkan itu untuk detail yang ini kenapa gak di cat warna merah aja gitu biar ya karena sih lampu itu kan dipakai pas waktu hujan doang sih. Jadi kalau dipakai di waktu hujan ini gak Gak make sense sih jadi ya gue ngerti sih Tapi kalau ini lampunya dinyalain sih keren sih Mungkin kalau di foto bisa diedit edit doang sih Ini ada logo Rekel Oke kita ke bagian sisi berikutnya ada Ya masih sama sih uh... Ya ada, ada, logo Honda juga di sini Walaupun keteteran sih Nah ini untuk logo Red Bull nya juga bagus sih Oke ini bagian uh, depan front untuk front wing lumayan rapi sih menurut gue untuk front wingnya sih. Ini untuk moncongnya ini juga detail sih ada loh bagian ini juga dan ini untuk logo sponsor dari sini lu banyak ada Virelli ada apa tuh Unvitem apa lagi dan ini ada tag ini. Gue, takut salah bacanya jadi gak baca ya. Dan ini untuk logo Red Bull-nya kayak ya gue tahu sih karena ini kecil jadi nggak bisa sedetail sih. Ya, ya, dan gue excited sih tuh, logo sponsor di tiap ini, guys. Sampai di halonya juga detail anjir. Dan itu ada bagian apa tuh? Oh, steering wheel-nya juga benar-benar di ukir. Ya diukir kalau guys diukir dan bagian helmnya juga sepertinya ini bagian helmnya bukan dicat sih lebih ke plastik gitu ditempel gitu direkat gitu cuman detail udah ya kita bisa lihat dari sini di sini oh my god oh ya kalau kalian ver, uh, varian apa tuh Ferrari gitu kan bajunya itu merah gitu nah kalian bisa lihat bagian sini itu merah guys merah bener oh ada logo sponsor lagi nih kecil banget anjir tapi tetap dipasang aja dan ini bagian uh, sasisnya sih wah lumayan kompleks ya walaupun cuman cuman bannya juga sebenarnya gini doang sih <laughs> tapi ini untuk bagian sasisnya keren oke kita ke bagian oh ini bagian eh, sayapnya juga lumayan sih logonya lumayan tebal banget sama logo banteng kan sih. Oke kita ke bagian bawah alias floor Nah ini yang si Sergio Ferris nubruk terus floornya itu ke foto aja di Monaco inget kan Bagian floornya juga sama kayak gini cuman gak sedetail yang di asli Di mana kan Kalau di asli itu ada detail-detailnya juga setelah sini untuk aliran udara Kalau di sini cuman bagian sini doang sih Bagian dua sini doang tapi uh, semuanya lumayan itu detail dan untuk bagian floor bawahnya juga diukir Di diukir atau gimana sih gitu dan, dan ini kalau kalian dijalanin ya, terutama di meja kayak gini kan e, main rata gitu. Apalagi kalau di yang rata banget itu. Ini enak banget nih di kalau di gini nih. itu kayak <laughs> licin gitu guys. Soalnya kan si permukaan bannya itu bener-bener bener-bener licin gitu guys. Kayak aslinya gitu mengkilat mengkilat gitu. Walaupun ada, gue tahu kenapa itu ada youtuber dimana cara ngemodif bannya itu biar aus gitu kayak aus gitu ya dipakai di hamplas dia anjir oh ya buat banyak juga bisa dicopot cuman gue gak mau copot karena susah lagi masangnya gue pernah lihat itu oke untuk standnya sebenarnya gini doang sih cuman ada logo burago sama rockler r 19 untuk bagian kaca ininya ya simpel doang sih cuman lumayan berharga karena keren aja terus sih sangat disayangkannya itu gak pakai itu ya kayak dinamo atau apa sih biar bisa mobilnya itu jalan sendiri di kalau di gini nih kalau ini gak ada cuman gini doang tapi semuanya sih bagus sih ya. gue suka mata uh, itulah kenapa gue beli sih <laughs> Oke okay, kita bakal uh, pasang lagi buat pasangnya juga simple sih jadi ya sebenarnya ada colokan ini untuk ke yang belakang atau ke tengah-tengah sih Gue kenapa ini aja tiga mungkin kalau Standnya atau apalah bisa terlalu ke depan atau ke belakang itu Oke okay, kayaknya udah bener Bener gak sih ini? Oh enggak salah salah salah, salah. Oke okay, udah Now kita pasang kruknya Oke okay, kita pasang lagi si kaca akriliknya nih biar aman dari debu dan dari kucing berasa kucing kalau udah dijatuhin si anjay ini Oke semuanya itu dia review dari gue uh, tentang mobil Formula One dari Red Bull Racing ya ada ikasnya sih buat kalian yang mau beli lo bisa cek di deskripsi itu gue udah taruh linknya Oke untuk video kali ini mungkin segitu aja dari review Daikes Red Bull Formula 1. We harap kalian suka dengan video kali ini, lo bisa like kalau kalian suka. Kalau lo suka, dislike aja. Oke, okay, sampai jumpa di next video. See you. Bye bye.